prišli do kultúrneho domu, tak je to aj taký príklad, že aj tá obec je, ako by bola takto zjednotená, že aj v kostole, aj v kultúrnom dome sa má vytvárať to spoločenstvo ľudí, vytvárať, upevňovať tá jednota medzi ľuďmi. Ja dnes mám čest predstaviť vlastne prvé také pokusné vystúpenie Maruška, ktorá pred viac ako 16 rokmi vystúpila prvýkrát v Prestovanoch aj s pani Kolníkovou. Ešte vtedy nemala tie tri bábetka, ktoré potom sa narodili. A dnešný deň Maruška spolu aj so svojimi dvomi deťmi, tretí je tak utiahnutý, skromný, ten sa necíti akoby schopný na takéto vystúpenie, možno na budúce, ale pred začiatkom tohto vystúpenia súboru Lučec Vnučec vystúpi Maruška, aj Kiara, aj Nikola a zaspievajú nám pieseň a verím, že o pár mesiacov už to nebude jedna pieseň, ale že tu urobíme taký malý večierok. Po ich vystúpení nás pozdraví pani Kolníková, ale potom bude spievať súbor Lučec Vnučec aj s doprovodom, informáciami, to, čo nechávam na nich. A zase na záver, pred záverečným agape, aby ten prípitok nám lepšie tam chutil, zase povie pár slov pani Kolníková. Ešte raz vás tu srdečne vítam, prajem príjemné posedenie, príjemnú zábavu. Ja sa všetko povedal, čo si vedočil.
monolog o srdci. Povedzme si to prámo. Človek dokáže skoro všetko. Urobiť díru do sveta, aj do ozónu. Urobiť si pekný dom, ale aj peknú hanbu. Vyzírať jak pekný hrdina, ale niekedy jak pekný idiot. Niekedy dokáže byť na svete aj 100 rokov, ale ani 3 minúty pod vodu. Dokáže obstojne hrať na klavíry, na nervy, skákať do reči a aj otyči a tuším vácej myslieť na budúce generácie počítačov ako maturantov. Ale človek by si nemal až tak toho toľko namýšľať. Lebo je len človek. Ani pri najlepšej vôli nedokáže preletieť 5-metrové výške z námesta Hraničárov na Šancovú ulicu. A to ani za ideálnych poveternostných podmínek. Nedokáže vonať ako lipa a len tak ako topol sa rozmnožovať po vetre, to dokáže len Božá príroda. A preto by si mal človek celkom skromne povedať. Až tak mnoho, Pane Bože, toho nevím. A preto sa budem na svete radšej vácej čudovať ako svet meniť. Lebo pri čudovaní nelítajú trísky a nekapú ryby, ale rastú stromy a padá snach a všetko je pekne na svojom míste, tak ako má byť. Tak, ako keď je na jar, naozaj jar, v lete, keď je leto, na jabloni jablčko, na človekovi hlava a v človeku srdco. Keď mi ten scenár dal prečítať, myslím si, Pane Bože, čo to bude za divadlo, však to nemá ani nadpis pekný. Preci ochotnička som bola, ale som vedela, že ty Ferka Urbánkové hry boli všetky pekné, nadpisy mali pekné. Už si vedela, ak si prečítala nadpis, že budeš alebo plakať, alebo sa smáť. Ale človečina, na čo, čo to je? Prečítam. No, poviem pravdu, hada sme to 2 roky hrali a nič som mu nerozumela. Nič, nepoviem, nemôžem povedať, nerozumela som. No, ale za to vidíte, koľko rokov sme uhrali. 360 ráz. To sa prestala hrať. A čiel, keď mal mať on oslavy 60 rokov, lebo on je mojho syna spolužiaka. Aj môj syn je 44 ročný, jeden chodil na pedagogickú školu do Nitry stanov a môj syn do Trnavy. No tak vidíte, Čil si porozmýšľal, ne, zahrajme tú človečinu. Je pravda, je krajšia rozšírevú o choreografiu, lebo ja som si povedal, myslím, nás bolo 5 ľudí na javisku a to bolo všetko, dobre, stoličky, čo? Gitara. No ale Čirci vymyslel, tak správ, ale nezmenil ani kúštek z toho textu. Tak som si myslela, Pane Bože, však som to už koľko je to, tak vyše 30 rokov nehrala, však už z toho nebudem vedieť nič. A víte, že bolo to, až ma tak srdco od radosti zabolelo, však ja sprosta, však ja to celé vím. Tak som si to začala a on mi hovorí, že prišla čítačka a hovorí, čítali ste si to? Nie, načo, však to už hľadám, nevím. No a začnem, tak vám z toho úrivo poviem. Taško sa nám žilo kedysi. Elektrina nebola a kera bola, aj tá trásla. Človek sa nemáva ničo ochysiť. Bolo nás doma 6 detí. Z toho 8 divčeníc. Otec mal len takýto kúsek políčka a jednu zdravú mozol na tú ruku. Komu si krás podal palec a ten mu uchycel celú zdravú ruku. A tak občas do tej ruky chycel pohárik a šupsil do seba. Mal rád svoj rodný kroj a bol pyšný na naše sklo. A tak raz večer nás otec zavolal všetky 3 divčence a povedal nám,
Cery moje, keraz vás ma najvác ľúbi, tá nech ide prvá ven z domu. Ponieważ som bola najmladšia, padol žeb akurát na mňa. Čo som mala robiť? Poďte, ťažko som zaplakala, ešte oči zahrečila a pustila som sa do sveta. Pozri, mám zlatý zub, budem tvoja zlatá rybka. Poď bližší, chyť ma rádne a ja ti splním tvoje tri želána. Baj to štvrté, ty neveráci Filip. A víš, že syn prišiel domov a dovidel si nevestu a žádli na mňa, lebo ja som hvezda prvej veľkosti. Hvezdy poznáme malé, vače a ešte vače, ale ja som hvezda trojka. Iná som hvezda na postelnom plátne. Bola, kedy som tancovávala na tých najvačších stoloch na svete. Dotýkali sa ma tie najlepšie ruky na svete. A spávala som postela z majstri. A tie filmy, bola, kedy som nakrúcala a jeden som aj natáčala. Ale to všetko bolo včera. Dneska si tu zostal len ty, Filip. Veď pozri. Kvôli tebe som si dala do huby dve zlaté podrážky. Dávam si dve masáže v týdni, jednu saunu a jedno protialkoholistické líčenie. Jak som ja mohla vedieť na dedine, čo je to sauna, posilné plátno, a to protialkoholistické líčenie? Čo to môže byť? Tak aby nevedeli, že som až taká sprosta, tak som radšej bola ticho. A potom som sa postupne pýtala a som sa učila rozlúšťovať to, čo stanov už dávno ako študent vedel. No a vidíte, tak my sme dedy nemali takých troch, čo si ľúbili vypiť. Ale on si vypiem len tedy, keď bola výplata, a už potom poponúkal kamarádov, rezdáva, už na druhý deň, dva dní, keď bol pánom, už potom žena z deň brala penáze, alebo polovičku pomínal. A už bolo po požarnom líčení alkoholizmu. Zas 8 mesiac do Majíra chodiť za 5 korún na deň a robiť dál. Tak jak som to mohla takéto veci? Vidíte, ale človek sa učí celý život. Celý život. To mi už hádam ani nebude treba. Zaujím, nedá mi to pokoj, rozmýšľam na teba. Ozaj, že kde sa človek pohybuje. Ja som vždycky bola taká, keď Stano povedal, chodil mi do školy. Keď som si tak myslela, Bože chlapče, ja som teba básničky učila, ale koľko som sa ja pri tebe za tí roky naučila. Koľko som všeličoho videla. Koľko som, to boli moje výlety, to bola moja dovolenka. Ja sa, koľko tady sa pýtali redaktori, že pri kerom mori som bola. More? No ja som to videla, ale len na obrázku. Moje more boli Píšťany. Tam boli kúpele, jak ma zrazilo auto. Som 3,5 mesiaca nechodila, učili ma chodiť. Práci sa na me. Tak potom... To boli moje kúpele, to bola moja dovolenka a výlety, všade, kde sme hrali a stačila som, a nebol ďaleko kostol, stačila som behnúť do kostola a vlastne tam mi bolo dobre a to bolo moje, to bola moja radosť a to ma vlastne držalo celý život s pomocou Božu. Ďakujem pekne. Betlémě hvězdička na nebi vyšla, taky tam půjdu a sám nebudu, vezmu si Jakuba a zpívat budu.
taky tam půjdu a sám nebudu, vezmu si Jakuba a zpívat budu. Vedle mě hvězdička na nebi vyšla, taky tam budem, sami nebudem, vezmeme maminku a zpívat budem, taky tam budem, sami nebudem, vezmeme maminku a zpívat budem. Vedle mě hvězdička na nebi vyšla, taky tam budem, sami nepůjdem, vezmeme Aničku a zpívat budem, taky tam budem, sami nepůjdem, vezmeme Aničku a zpívat budem. Vedle mě hvězdička na nebi vyšla, taky tam budem, sami nepůjdem, vezmeme babičku a zpívat budem, taky tam budem, sami nepůjdem, vezmeme babičku a zpívat budem. Taky tam budem, sami nebudem, vezmeme vášecky a zpívat budem. Taky tam budem, sami nebudem, vezmeme vášecky a zpívat budem. Podvečer vám přeje rodina moravských měňaristů z Brna, která si zkráceně říká Lučec vnučec. Co je Lučec? Jsme měňaristé. Hlavním hudebním nástrojem, který používáme, jsou měňary. To jsou ty nástroje s klikou. Měňara je nástroj známý už v 9., 10. století a jmenoval se různě. Kolovratec, kobylí hlava, ňuňátko, žebrácká lira a staročeský lučec. A proč vnučec? Nevím, jestli u vás na Slovensku znáte tu lidovou píseň Měl tatíček, měl tři dcery. U nás tomu tak také bylo. A byl to rodinný soubor lučec. Táta, máma a tři děvčata. Od roku 1983 až do roku 1992. Ale jako v té písničce, měl tatíček, měl tři dcery, všechny se mu provdat chtěli. I ty naše se provdali, z tatíčka udělali dědečka a soubor Lučec odnesl čas. Děti rostou, ale vnoučata rostou také. A tak o Vánocích v roce 2001 jsme poprvé stáli před diváky v tomto obsazení. Narodil se Lučec vnučec. Dědeček a babička Košíkovi, Jiří a Danuše Košíkovi, jejich dcera Pavla Oujezdská,
a její děti, naše vnoučata Jakub, Jan a Anička. A také k nám pochopitelně patří i náš zeď Martin Oujezdský, který s námi sice nevystupuje, ale za to pomůže, kde může, a ještě vozí 2/3 rodiny měněristů a hudební nástroje, když může. Věnujeme se moravským lidovým písničkám okrajových folklorních regionů, jako je Horácko, Podhorácko, Šumpersko. A na co hrajeme? Kromě kytary, flétny, zobcových fléten, mandolíny a bubnu, všechny ostatní hudební nástroje vyrobil a vyrábí náš pan kapelník Jiří Košík. Přivezli jsme vám nejen pár kolet od nás z Brněnska, z Horácka a Podhorácka, s kterými jsme teď začali, ale potom uslyšíte i jiné moravské lidové písničky. Tak nyní snad ještě kousek těch kolet tam od nás z Moravy. Thank you.
kostelíček na vysoké hoří, u tého kostela jenom jedné dveří. U té dveří si panenke stojí, tebe se jí kjáky říkají. Svatá Kateřina, druhá se jmenuje Maří Majdalena, třetí je celýho světa máří, za nám dráží koledekáří. Otvírete jabka nebo hruške, třeba troní kdete. A Maria Krista Pána máří, a dva našo koledičko zapáří. Bukač a pamprno. To všechno sebou nesl na koledu. Ne, to všechno jsou různé krajové názvy jednoho a toho samého koledního nástroje, který nyní uslyšíte. Dokonce pamprnochové trio, možná. Náš pamprnoch sice není z mámy na hrnce, ale zvuk má stejný jako ta dávná pudlačka. Vyrobil jej také náš pan kapelník Jiří Košík. Tak, Košík, teď se to vyzkouší. Thank you.
že se lidem narodilo děťatko. O tom, co se v skutku stalo, že se lidem narodilo děťatko. Ráno vstane, zmateně běhá sem a tam, než zhromáždí všechno oblečení, je poledne a může s prázdným uzlíkem zůstat doma. To se našemu Jankovi stát nemůže, protože to, co si chce oblíct na koledu, to má všechno pěkně napsáno na papírku. Takže si ho teď vyzkouším. Je pro tebe, Janku, co si vemeš na sebe, Janku? Bokuju si dědečkovi papuče,
papučích to nezebe a nesluče. Koleda jde pro tebe, Janku, co si vemeš na sebe, Janku? Vybílenou košili si se oni pobili, bobuju si dědečkovi papuče, papučích to nezebe a nesluče. Koleda jde pro tebe, Janku, co si vemeš na sebe, Janku? Vyšívaný kaťata, malý plčka tuťata, vybílenou košili si se oni pobili, bobuju si dědečkovi papuče, papučích to nezebe a nekluče. Koleda jde pro tebe, Janku, co si vemeš na sebe, Janku? Kloumý kožík z berana, nezmrzením do rána, vyšívaný kaťata, pání kočka kuťata, vymílenou košili, si se od ní pokryli, bobuju si dědečkovi papuče, papučík to nezebe a nezluče. Koleda jde pro tebe, Janku, co si vemeš na sebe, Janku? Beranici s ušima, tému nebude zima, lomý kožic berana, nezmrzením do rána, vyšívaný kaťata, pání kočka kuťata, vymílenou košili, si se o ní pobili, bobuju si dědečkovi papuče, papučích to nezebe a nekluče. Koleda jde pro tebe, Janku, co si vemeš na sebe, Janku? Rukavice tralala, ty mi koza sežrala, beranici s ušima, kterou nebude zima, lomý koži z berana, nezmrzením do rána, vyšívaný kaťata, mání kočka kuťata, vybílenou košili, si se oni popili, bobuju si dědečkovi papuče, papučích to nezebe a nesluče. Koleda jde pro tebe, Janku, co si vemeš na sebe, Janku? Pěkný žátek červený, anulce ukradený, rukavice tralala, pěkný koza sežrala, beranici s ušima, kterou nebude zima, dlouhý kožich berana, nezmrzením do rána, vyšívaný kaťata, mámí kočka kuťata, vybílenou košili, si se o ní pobili, bobuju si dědečkovi papuče, papučích to nezebe a nesluče. My tomu říkáme Trojkolena. Velký zub piská, hej, hej, koleda, na
dokážu zpět už získat. Uvidíme se, sestřičke. Uvidíme se, sestřičke.
to kolečko neponičilo, nebo se nepředřela struna, tak je na té struně vata namatána. A když se do té vaty nabere vůd sklapu, ne? Tak to potom hlízdá, tak jsme to museli honem ještě spravit. My to na to jsme si dělali to stavku. Teď vám zahrajeme, ne celý pořad, to jsme tady seděli ještě půl dvě hodiny. Je to pořad, který se jmenuje Horké spece studené z komory. A jsou to lidové písně o jídle a o pití moravské. Vybereme z toho ty nejhezčí. Mlhý dávali znamení, aby se nestrazili. A jeden náš přítel zase říkal, že se na to zvolávali dětičky k obědu v kářteře. Býval to nástroj veliký až 1,90 m, hrávalo se na něj flažoletovou technikou a to opravdu potom zní trumšajt, strunný nástroj, opravdu jako trouba. My používáme trumšajtu jako nástroje rytmického. Teď například v kovářské písničce. Thank you.
zdraví. Oh,
hospodě naší, až se zastaví ženském kapáček, dětská krajáček, čbánek nám vrací, tak to patří. Takže tomu říkáme, že je to zajíc na šampaňský. To je takový kuchařský specialita, že zajíc na šampaňský. Musika jenom pěkně vyhrává, žambak se povídá.
hudba. Než bych zapomněla, tak za nás, za všechny se s vámi chci rozloučit. Hlavně vám poděkovat, že jsme s váma mohli strávit takový krásný podvečer a popřát vám do nového roku, aby vám ten nový rok přinesl nejen zdraví a štěstí, ale vždycky jenom samou radost. A každý den, aby se na vás usmíval. Usmívá a s námi zpívá.
nebo hromova, ten se usmívá, usmívá a s námi zpívá. Ten se usmívá, usmívá a s námi zpívá. Děti, štěstí, to není manna, z neba nepriletí. Ve štěstí to jsou lidi od zemi až k nebu. A štěstí jsi vždy tedy, keď jsi len sám sebou. Keď máš vačky prázdné, no srdci vlastníš sýpku. Keď svět chce mať more a ty máš zlatou rybku. Keď máš sebe silu aj zlý osud skrotit, keď chceš hadou škrtit a obrov zasrodit. Na šťastí sa nepýtaj tých, čo vešťa z dlaní, ani darebákov, no tých, čo robá na nich. Opýtaj sa seba, trávy, vetra, vody, kde spáva, jak vizíra a tež kade chodí a či k nemu vedú pre každého cesty. Len málo sa dozvíš a vác už vedeť nestýt.